E hei taimini koe mea mai a sea Fale Alea Tonga. Lord Whawhanua. Ne mea ki ano mea anga i hei taimini. Io kai teu ki he tuk mea mai a Hou'eiki Nopele ko i e tolu. A moe Folofola me he Taloni. Ko he ekpere mi a Tonga. Honorable Isaac e Valweki. Ko e tō taha poki pē, i he ka e tō tolu mau pē. Ai taimi ko whao tō Alea, ai Fale Alea, ko e pau ke Nopele tō tolu, mo e tō taha. Ko ia tene whatongi a ki, a hono lau ko ia, ai tō Folofola, me ene awhio, tuia Tonga. Puta nau tolu koe ni. Ai kau Nopele tō tolu. Tēnau whahoko ai Folofola. Lord Iha Te Hio o Lord Veha e mo Lord Luani. O ia ono tātāria ki nau tolu. Ono whaha ai mea mai koe ia ai Nopele tō tolu. Nau mea ki he hunga. Ki he nau mea anga pē koe ia ki Hoi Stacy i he Fale Alea Tonga. Ke whako mea i Folofola.
o whakawheta ke o tua mafi i he ene tau ofa ma ki tau tolu o tau au sia ai ai ahoni. O Tapuni ai ai Fale Alea o tau waafe maua nima. O lau marie pe ai eksea ik pare mia mo e kabineti. Kau whakafofonga o e hoi Nopele, pepehe ki kau whakafofonga o e kakai. O kuiai ai whakamaro ke pureanga. Kau whakafofonga o e hoi Nopele, pepehe ki kau whakafofonga o e kakai. I he ngāwe wā ofi o lava ke au sia ai ngāwe la. I he waha taimi no ko eni. Ka aku kei la ai ngāwe ke whakahoko i he whārenu. I he waha taimi ka hoko mai i he hiri ai whakahoko ko ia o e whiri Fale Alea. O kuiai o whakamalo ke ngai pureanga muri o nau whakahoko mai ai ngai tokoni kehe ke pureanga mo e whonua. O kuiai ai tui ko e toki kamata eni ke whakamao opo ai ngahi ngāwe la ko e hui ke whakasisi ai more i he mau ka lahi ange e ne lava lerei mo kau ki ai ngahi tapa kehe o e whonua. O mau inga ai ngāue ai Fale Alea mo e pureanga o whakatatau i e konistu tone mo e lao. Ke puke ai urunganga whakawhonua o iloa ai Tonga. Aia o whanongo pia mamata ki ai hako tupu o e whonua. Pia o atu mei he whāreni ko e kautaki o e pureanga mo e whonua. Ko e ko whakaamu ke hāsino mai ko e kakai o kulotu mo ako pia ko honau urunganga o mo ui ai whakaapa rototo whewutai aki mo mamahi i mea. Ko ngahi whangamārie ke mau ngāue ai i muri ai kāinga Tonga o kulai. Ka koe whie mau mei muri ko hakau ngāue o kuteui ki he tuunga whakawahapureanga. Ke nau lava, ke rea, mo lau konga whakapitania. O mahu inga eni, ke tau tolu, pia ko pao, ke teu i e tau kau ngā ue, ki he whie mau, ai ngai whonua muri. O hulahi ai ngā ue, ke whai ki ai, ai tokanga, whakaikanomika, i e kaha uwawe mai. Ko iai, whiri whakapotopoto, i e tau whiri o hanga mai, o kua utala monu atu, ke Fale Alea, o mua ai, kakai mo whonua. Ko e tonga ia, o tau, mo e ne konistu tone. O tau e te au, ni mangofu, e mo tuata,
I ngai whanua o tau potu tahini. O ko o whātu, King Tupou VI. Ko he lawa i hano lau e Folofola me he Taloni, e whakatuia e lo tuiha teiho. Pea i he lau koe ni heo koatu pea mo e aia koe mea tu a e Hou'eiki Nopele ana fio, ana lau mea mai pea mo e Folofola. Pea e hoko atu ki he mea whamalo me he eiksea o e Alea o Tonga lo tua whanua. Oia koe mererena mea mea iai ai Nopele tolu mo Folofola me Taloni koe Tapuni Fale o Fale Alea o Tonga o wafe manima mo mea o tō mai pē ki he tō Folofola o ia whatau pe tau kei kau whataha tau mo tau kainga ko tō koina o tau kau whataha mei tua puleanga o ia koe lawere ia o e Folofola ai lau koe Folofola me he Taloni pea e hokat fokia ki he mea whamalo ka koe lawere ia e Folofola o whahokatu me he Fale Alea Tonga whamalo e pē ki Gloria pore o pe foki ki toko ni sone Luani Junior pea mo e whangofua koia ki e Folofola tu koe ngaru e malo i he puleanga Australia toko ni mai ngai Folofola koe ngai me aki koia Fale Alea Tonga fi fofunga te kau pai patongia me Fale Alea Tonga ko me sake whamokioa ka maa foki Fuatare u tuifua wau anoloman alo mo mea mai mo mea